الرحمن الرحیم نن به موږ ډیسکس کوو هیمرجیک سټروک ځکه چې د دې نه مخکې ویډیو کې موږ ډیسکس کړو اسکیمک سټروک د اسکیمک سټروک ساين سیمټم کازنګ فیکټر او د هغې ټریټمنټ موږ ډیسکس کړو نن موږ ډیسکس کوو هیمرجیک سټروک چې هیمرجیک سټروک څه ته وایي یا د هیمرجیک سټروک څه سلامات دي د څه وجې نه لګي هیمرجیک سټروک نو نن موږ ډیسکس کوو هیمرجیک سټروک چې هیمرجیک سټروک څه ته وایي نو هیمرجیک سټروک د څه شي د څه څه د وجې نه راځي او کم کم علامات دي ډایګنوزینګ فیکټر کم دي څنګه به ډایګنوز کوو او علاج به څنګه کوو hemorrhagic stroke tamang cerebral hemorrhagic homoyu mean hemorrhagic mean sashe bleeding and the brain a brain ki je soshi bleeding wishi da sojina che charta da mun sara cerebral artery rupture shi dal tak yo artery sashi rupture shi artery wish legi da artery dashle do ya da rupture ke do da wajina چې کوم سټروک راځي نو هغه ته موږ څه وایو هغه ته موږ هیمرجیک سټروک وایو نو موږ وایو چې هیمرجیک سټروک مین د بلیډنګ ان د برین ان اټس اکر ان د سریبرل آرټری رپچر هغه سټروک یا د سټروک هغه قسم چې کله په دماغو کې څه وشي وینه وبهیږي د څه وجنه چې چرته آرټری رپچر شوي اوس په دماغو کې زموږ سره مختلف آرټری دي نو آرٹریز تا په بیزل گینگلیا کې مخلیدلی شي آرٹریز تا په فرنٹل ریجن کې مخلیدلی شي آرٹریز تا په ټیمپورل ریجن کې مخلیدلی شي او آرٹریز تا په ډیفرنٹ ها نو زمنګ په ډیفرنٹ ایریا کې شي کې دی شي آرٹری رپچر کې دی شي او دا غنه بلیڈنگ کې دی شي دا ضروري نه ده چې په یو ځای کې وشي خو زیات تر چې کم نه سریبلم سریبرل آرٹری چې کوم نه دا رپچر کېږي په کم ځای کې کېږي هیمرجیک سټروک زیات تر په بیزل گینگلیا کې راځي په بیزل گینگلیا کې راځي زیات تر هیمرجیک سټروک چرته راځي په بیزل گینگلیا کې راځي نو موږ هیمرجیک سټروک هغه ته وایو چې د دماغو په اني ریجن کې څه وشي بلیډنګ وشي د رپچر آف د آرٹری د وجې نه د سریبرل آرٹری د وجې نه نو دته موږ څه وایو دته موږ وایو هیمرجیک سټروک hemorrhagic stroke risk factors شي دي مطلب د سس نه راتځي یا کم کمپیکټر دي چې دا غي وجوهات دا دي چې دا غي نه راتلی شي نو اولنۍ خبره خو موږ دا پرون ډیسکس کړی و چې hemorrhagic stroke د هایپرټنشن د وجنه راځي او چرته بلډ پریشر ډیر زیات های شي اتل گریډ بلډ پریشر د بلډ پریشر های شي لیول نو د بلډ پریشر د لیول های کېدو نه دماغو ته وینه ډیر په سپیډ سره ځي او د هغه وینې د سپیډ سره چې کم دی نو هلته کې سمال آرٹریز دي هغه څه کېږي هغه راب چر کېږي نو د هغې د وجې نه هیمرجیک سټروک راځي دویم د سموکینګ نه د سموکینګ داسې راځي کو چرته سموکینګ سړی ډېر زیات کوي او هغه زموږ سره څه کېږي د سموکینګ د وجې نه د آرٹری الاسٹریسټی ختمیږي د رګونو الاسٹریسټی ختمیږي چې کله د هغې الاسٹریسټی ختمه شي هغه کمزوري شي نو کو لږ لوډم پرا شي نو هغه څه کېږي رپچر کېدی شي دریم چې کوم دی ډایبټک ملایټس دغه د وجنه هم راځي اولډ ایج د وجنه زیات راځي هیمرجیک سټروک اولډ ایج کې راځي ځکه چې په اولډ ایج کې پیشنټ چې کوم دی د هغې الریډي بی پی ایم های کیږي او د هغې رګونه هم کمزوري شوي د سټرس د وجنه راځي د سټرس د وجنه چې کوم دلته اپینیفرین ریلیز کیږي نان اپینیفرین ریلیز کیږي د هغې د وجنه راځي د کولیسټرول د وجنه راځي د زړه د بیماریانو د وجنه راځي نو دا زموږ سره څه دا د هیمرجیک سټروک ریسپیکټر څه سو بلڈ پریشر سیوا سموکنگ شوگر عمر سیوا اوبیسٹی پیڑوالے کولیسٹرول لیول ہائی کیدل سٹریس اغیستل او مائیکارڈک انفیکشن کارڈک فیبریلیشن دا د دې د وجنې سره دي د دې د وجنې آرټیری فیبریلیشن او د دې د وجنې سره دي هیمرجیک سټروک راځي اوس د هیمرجیک سټروک زموږ سره مختلف دغه دي علامات دي مختلف علامات داری دا مونږه په ترشوی ویډیو کې ډیسکس کړو چې هیمرجیک سټروک کې کوستا چرته کې یو ریجن انوالی فار ایگزامپل
right region the invalidus cerebrum right region ke rupture shwe de da artery nusta left region basai da ba weak da ba kamzor da ba kar na gai aw ko chart asta pa left region ke artery rupture shwe nusta da body right side ba weakness hi na wala nahi khabar khuda da tis ba muscle ba sahi weak hi das bai paralysis muscle ba weak hi paralysis shwe sahi shwa da din alawa ch kam ne Body ke ba weakness hi, power wala ski ki mukamal khabari ba sometime chikam de da khabaro aga capacity wala ski ki khabari ba nishi ke de sar mani ba dardi zaka ba sar dardi ki intracranial pressure se waki ki dimag ki vena lada vena dawaji na chikam dal ta intracranial pressure se waki da intracranial pressure dawaji na basi ki ki da ghe dawaji na sar dard la zi nazi vomiting bhai sahi shwa aao Identification manishi ka wale the object ya deo study da banishi malum wale us kuchar ta da se patient ta sola rashi che da ghi yaw las ya yaw khpa kamzuri ya yi khulaka gashiwi ya che kam ne da ghad dwana lasa dwana khpe kamzuri khabari nishi ka wale weakness hi sar bane dardi ultai kai sok pe jandare nishi da se patient ra le da ba diagnose ka wai sanga first of all khwa da ghi ne history wakhlai History of the Das Wakhle Dari, Vuare Chardi to Makijikum, no blood pressure is a shokuno. Last time the blood pressure sumro, the blood pressure medicine hurricuna. Dem chicum the Dagana Bogore Chiara de to Humaki, the Zlossi Bimaran enemy. Yar heart attack Hotanora Ale Maki, Yaz, a tear of fibrillation, Hono, Zolohoi Kamzure no, Databos Otokai. On neurological examination, Bevokai. Neurological examination we have given that patient chartala and the GCS level be agore. Kuchar the GCS level downi, no suddenly agat a quick response bakar de, quick the treatment bakar de. No neurological examination or physical examination be agore. The dina pas chart among the day examination na pas among the investigate ko sanga. No investigation chikam ne udita ko ba awalane mang baseline ko. Baseline ki ba awalane mang sakau. ABC bolo ko CBC jo varta hoy baki bada platelets level sai increase platelets level ba ke sevai ESR bolo ko sai shwa RBS bolo ko sugar bolo ko ra sugar suma de LDL bolo ko HDL da dir zyad aham de de level ba sai de ba high HDL aw LDL level bolo ko da bolo ko da din alawa chikam de bya bolo mang radiological examination ko aw radiological examination ke chikam de pa CT ki de hemorrhagic stroke zyada batane lagi no da gida para kh examination na radiological examination cha gala mang MRI ko patient to MRI ko suddenly chu gur yara chi the brain pa kam region ki chikam de da taraf char shwe de artery rupture shwe da aw da gida sara sara ECG bolo ko The investigation there was patient tamang sawak la MRI ya CT scan ko la baaki mung point ne ko chara dil ta kisa shwe de rupture of artery shwe da artery rupture shwe da us treatment ba ta sang ko aur nay khabar khuda ra chide te emergency treatment pakar de emergency ta patient ra shin aur nay khabar mung sako chi ibtidai treatment ba rakho pas add ba rakho awal ba da gyu the patient a b c d ba ta da ko awal nay chi kam ne initial da gyu ba mung ear passage jo guru chara ear passage jo ek obstruction nishta de sahi shwa ko chat obstruction no da patient na suction pakar da chi suction mata ko da sara sara dem chi kam ne da gyu mung breathing rate chi ko chart breathing rate kami no pakar da ra chagat so ko ziyad oxygen ota provide ko agat mung sako aga mung oxygen concentrator ta wala ko oxygen ota provide ko dream chi kam ne da gyu sakatal padi circulation katalwadi circulation katalwadi yar che da circulation sangare proper circulation ki guna da din pas chekam ne patient ta direct kinola pas kawal di vital sign chek kawal di blood pressure chek kawal di pulse katal di temperature de sahi shwa pulse te blood pressure de temperature katal di da ge chekam de heart rate katal di saturation katal di SpO2 level katal di da pakar di da ushi The dinner pass patient the chikala dawashi IV kilam lawatawashi in a patient tadareka, kucharta BP sugar a camino, or in garlic tato talaga will the sugar a high noatan and marsaline lago will the direct. The disarasara patient the antiplatelet drug stop kawildi antiplatelet
drugs wa tasiri da wa stop kawal pakar di computogrel click zin ko da makh ki nakhri nu da wa tasak da wa stop ko aw dal tak the bleeding stop kawal da param sawar ko vitamin k ya transamine injection ta wal ko chi sushi ko bleeding ki ki danna large amount of bleeding ki ko bleeding control shi da gir param sawar ko transamine work plus vitamin k work chara bhi na kam shi da de sara sara ko the patient charta headache aw sar man dir zyad dard di na menatol work menatol wala work 250 ml IV straight sahi shwa aw da wala BD ya TDS work dwate ma adrate ma tam menatol work che da gai su shi intracranial pressure esa shi peripheral edema jodan shi dan che kam de edema joda shi no da gai da kam wal da para aw da intracranial pressure da decrease kawal da para patient lamang sa work menatol work da gai da weight mutabiq us kuchar ta patient padi condition ki no patient ta sun atle shi seizure ta kuchar ta patient ta pets razi jhatke wat razi ma patient la je kam de directly sawar kawal wali dai ji pam mar kai william work je patient sedate shi patient mane pets razi ya jhatke pe razi no agla sawar ko william work je patient sedate ko mangwa da dina pas je kam de mang daga wo no diuretic drugs ta bakar di diuretic drugs work دا زمون سره سده دا انیشل ټریټمنټ د سشي د پیشنټ اوس کوچر دا موږ دا ټریټمنټ وکړو د پیشنټ بلډ پریشر سشي دی های دی نو دلته به موږ سور کو پیشنټ بلډ پریشر های دی په دې ټیم کې سشي دی هیمرجک سټروک شوی دی هلته ته پیشنټ تا وایټل ساین وکتل بی پی های دا نو کو بی پی های دا نو چلی بیټلول وته ورکیا هایډرالازین وته ورکی لیبیٹالول یا ہائیڈرالازین ورکی چھے بی پی سے شی نارمل شی خو بی پی با منگ دا 140 نا بینا نا راکم ہو بی پی با نارمل سا تو دیرہ بین راکم ہو صحیح شوا او انٹری انپلیمیٹرو ڈرگز ورکو ڈیکسا ورکو تا منگ کھاٹکو سٹیرائیڈ ورکو او پلس سیپ ٹراکزون ورکو دا دا منگ سر سشے دے دا دا ہیمریج ایک سٹروک ٹریٹمنٹ دے منگا په ابتدا کې څوک پیشنټ راشي دا غي ایئر ویو ګورو دا غي بریتینګ ریټ ګورو دا غي سچولیشن ګورو دا غي وایټل ساين ګورو دا غي نه پس پیشنټ تا آی وی کې نه ولاو کو د کې لولې نه پس هغه ته ډایرکټ فلوئید ورکول دي صحیح شو کو چرته بی پی نارملی نو فلوئید ورکول دي کو بی پی های نو بیا به نارمل سلاین نو ورکاو صحیح ده کو بی پی های نو بیا له بیٹل ورک چې بی پی نارمل شي دا سره سره پیشنټ ته کوم دې سو ورکا پیشنټ تا وٹامن کے ور کا ٹرانزامین ور کا چھ بلیڈنگ سٹاپ شی اینٹی پلیٹلیٹ سو تبن کا کو پلیٹلیٹ سوری نو اگا والا مور کا کے بیٹوگرل کلیکزن برانکو ڈائیلیٹر کھری نو اگا وتا سٹاپ کا داغنا علاوہ منٹرول ور کا منٹرول چھ انٹر کرینل پر شری کم شی او داغا سرا سرا اینٹی انفلیمیٹری ڈرگز ور کا ڈیکسا شوا کاٹو کو سٹیرائیڈ کیو سیز ور کے او 1 گرام یا 2 گرام چھ کم دے ٹو سم یا سیپٹراکزون ور کے چیارا سیکنڈری انفیکشن کا نشینو دا تمنگ سر سو سمپل ٹریٹمنٹ آف ہیمریجک سٹروک ہو